Гәдоуҭа араион иаҵанакуа агәамеизакырҭа аамҭала иахьадыркыз иахҟьаны шьҭа хымзоуп уантәи Аҟәатәи агәамеизакырҭахь иааганы абзазаратә гәамқәа карыжьуеижьҭеи. Иҳәатәуп уи ашьҭахь араҟа аҭагылазаашьа акырынтә ишеицәахаз. Абжьааԥны иучҳартә иҟазгьы уажәы агәам иахылҵуа афҩы уқәнаргылом. Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу аизакырҭа ааигәара инхоит имаҷымкәа ауаа. Урҭ ирҳәоит хәылбыҽхала зынӡаск аԥенџьыр шырзаамыртуа, ԥшак аацыԥхьаӡа агәам иахылҵуа афҩы бааԥс рыҩнқәа шрыҩнало, ақәа уцыԥхьаӡа афҩы иаҳа ишеицәахо. Абри иааигәаны ҳанхоит амҩаҿыҵәҟьа, уахынла ацәашьы амаӡам, акондиционер ҳҳәеит, аригьы акондиционергьы аҳауа адәахьынтәи иҩнаганагаларами? Ирыцқьаны афҩы го иуоур акыр иухәома аҳауа? Са сшәыҳәоит идуӡӡаны. Шәызусҭзаалакгьы абри ҳаԥсынтәыла зыԥсадгьыл пату ақәызҵо, аҳҭнықалақь пату ақәызҵо абри ҳахаҵгылап, шәааи, аҳәара ҟаҳҵоит ҳара. Абри ауп иаҳҭаху. Аҟәатәи агәамсам еизакырҭа ари аҭыԥ аҿы иҟоу шьҭа 70 шықәса реиҳауп. Аԥсаатәқәеи арахәи алақәеи роуп ара иаԥшәыманы иҟоу. Мышкы иалагӡаны араионқәа рҟынтә арахь иааргоит 50 машьына рҟынӡа агәамсам. Аха аӡәгьы дахылаԥшӡом уи хаҭала инаган иахькарыжьуа. Гәамла иҭәуп ари аҭыԥ, уи иаҵыҵуа аӡрыцқәа ауааԥсыра ирԥырхагоуп. Агәам еизакырҭа ааигәара инхо реиҳарак рашҭақәа рҿы аҵеџьқәа рызгылоуп. Уи аҟынтәи аӡы ажәра иаԥсам рҳәоит анхацәа, избанзар агәам иаҵыҵуа аӡы адгьыл ианалалак, аҵеџь иҭоу аӡгьы иаԥырхагахоит. Анхацәа аҳәара ҟарҵоит рыпроблема иахәаԥшырц, агәам еизакырҭа даҽа ҭыԥк ахь иргарц азы. Аԥша нас, аԥша ахьасыз ицоит ари агәам, абаафҩы уқәнаргылаӡом. Жрак ржыр, аҟара 10 хыхь иақәрыжьуеит, ишәбо зегьы адәахьы икажьуп, аҟьамсар ақалақь агәҭа. Абри ҳахьгылоу ақалақь агәҭоуп. Абрахь ҳахьыԥшуа аҳабла ҿыц ауп, Старый посёлок, ақалақь агәҭа, Маиак, Гәымсҭа, абра мацәаз еиԥш иҭакуп асвалка. Ақалақь агәҭаҟны ада уаҳа аҟьамсар ҳкаҳажьуа ҳмоуӡеи, иҟалеи, иҳахьи? Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу агәамсам еизгарҭа азҵаара аӡбаразы еиҿкаауп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Нешба. Иара иҳәеит Аҟәатәи агәам еизгарҭа аркра шақәшәо, иаҿарҵахьеит атехника ҿыц ажәытә гәам ақәгаразы. Иазгәеиҭеит уи ахаҭыԥан ишазыԥшаауа аҭыԥ ҿыц Гәылрыԥшь араион аҿ. Аха уи зегьы аиҿкаара аамҭа рацәа аҭахоит, иҳәеит иара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.